Мшыбзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ишәзеиҭаҳҳәоит амчыбжь иалагӡаны аспорт аҿы аԥыжәара змаз атемақәа. Астудиаҿы Адица Саӷариаԥҳа. Ааигәа ииубилеитә мшныҳәа азгәеиҭеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, анапылампыл асразы Аҷандаратәи акоманда азыҟаҵаҩ хада Наварбеи Лазба. Азыҟаҵаҩ нага иԥсҭазаара зегьы аспортсменцәа рааӡара иазикит. Иагьиааӡеит Аԥсны аспорт азҟазацәа хьӡырҳәагақәа. Иахьагьы уи иус иациҵоит. Шәахәаԥш Асида Саӷариаԥҳа аиубилиар иазкны иазлырхиаз инеиҵыху анҵамҭа. Иқыҭа, ираион, итәыла азы аспорт иазааԥсоу азыҟаҵаҩны далыркаауеит Наварбеи Лазба дыздыруа зегьы. Иара анапылампыл азы Аҷандаратәи акоманда азыҟаҵаҩс дыҟоуп. Иԥсҭазаара зегьы аспорт иадиҳәалеит уҳәар алшоит, мшаԥы аказы иара ихыҵит 60 шықәса. Наварби дышқәыԥшыз анапылампыл дасуан ақыҭаҟны. Ианакәызаалак Аҷандара анапылампыл иазҟазан, атрадициа бзиақәа рыман. Анкьа акоманда еизганы ирыман, ихәмаруан Аԥсны иалкаау ҳаицлабрақәа рыҟны. Убасоуп Наварби ари аспорт хкы агәыбылра шиказгьы. Напылампыл асра бзиа исзырбаз, ҳаиҳабацәа ихәмаруаз Хагба Кәымпри аԥхьа дгылоуп, Левик, Хагба. Сасра иаҿын, аха убарҭ акоманда рыман, саргьы уахь срыдкыланы срыман, уи аамышьҭахь нас акомандаҿ ҳаицыхәмаруан. Саԥхьа аус зуаз Левик Хагба нас аибашьра аамышьҭахь уахь Аҟәаҟа дынхеит. Иаамышьҭахь сара сааит, убри аахышьҭеи нас макьана абра ашкол аҿы сыҟоуп. Сааӡамҭацәагьы ачемпионат аҿы иааихьеит, акубокқәа рҿы иааихьеит. Аиҳабыра акоманда ахь ихәмаруагьы нас ҩынтәымкәа-хынтәымкәа аԥхьахәқәа ргахьеит. Иеилҟьаз, иласыз ҷкәынан Наварби анапылампыл аҟны ихадоу атехника ауп, уи иара иқәҿион рҳәоит иҩызцәа. Иахьагьы Наварби Лазба аветеранцәа ркоманда даланы дыхәмаруеит. 84 шықәсазы абри ашкол аҿы усура сааит, физрук ҳасабала. Убрантә ахыҵны, аха урҭ ҳасзыҳәаӡом ҳәа, ҳаԥхьагьы аиҳабацәа ихәмарқәаз ыҟан, аха хәыҷык ихьысҳан иҟан. Нас убрантә ахыҵнахит, Фридонгьы убрантә арра дыҟан, дааит, дыҷкәынаны, деилҟьа-еилӷәыцәа, акоманда еиҿкааны иҳаман, убри убрантә Аҷандара акоманда далалан, в общем, ҳаицны, аиааирақәа еигьымкәа, егьыҩбамкәа, егьыхԥамкәа, ами, абас ачемпионрақәа, иара акомандаҿы дааҳаиӷьума ҳәа даарылукааратәы дыҟан. Сара лымкаала Фридон Лазба даараӡа иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Избан акәзар, ари ачҳара ӷәӷәа аҭахуп, егьыс еидыруа адырра аҭахуп, аԥсуа хаҵа, аԥсуа ҷкәын, пату змоу, Аҷандара ақыҭазы даара иӷәӷәаны иазааԥсахьоу аспорт Аԥсны азгьы. Аибашьра ашьҭахь Аҷандара анапылампыл аҭагылазаашьа шыуадаҩызгьы, игәыгәҭамыжькәа иаанимыжьит Наварби Лазба. Азыҟаҵаҩ ихатә харџьала акоманда ацхыраара аиҭон. Аҷандаратәи ашкол аҟны абаҩрҵәыра рҵаҩыс аусура далагоит. Иахьа уажәраанӡагьы араҟа аус иуеит. Уи инамаданы иара анапылампыл азы ашкол хәыҷқәеи урҭ иреиҳабцәоуи х-гәыԥк азыҟаиҵоит. Иҟоуп, ирацәаны иҳамоуп, иалгахьоу ыҟоуп, иахьа рызегь хәмаруан, нас имхәмаруагьы уажә хәыҷык зықәра 40 шықәса инахысны иҟоугьы ыҟоуп аҷкәынцәа. Ари ачемпионат иалахәӡам, аха нас убраҟа ҩынтә-хынтәҟа имҩаԥыргахьеит аветеранцәа ркоманда ҳәа, нас убра ҳарҭгьы ҳахәмаруан. Аҟәа акомандақәа ирацәаны ҳрыцхәмаруан, иара иеизго акоманда, убасҟантәи Аԥсны иеизго акоманда ҳәа иҟазгьы, убарҭгьы ҳрыцхәмаруан. Убранӡа аҩаӡара ыҟан, убранӡа иҳаракын ҳкоманда еиҿнакаауаз аусқәа, ами, убрагьы аҭыԥ бзиақәа ганы, гьина, ами, абас аусқәа ҳаман. Иахьатәи атрадициа иааиуаз зегьы Фридон Лазба ибзоуроуп. Избан акәзар, ари нас хәыҷык аџьабаақәа ацуп, амамзаара ацуп, егьи сеидароу ацхыраарақәа анагу ыҟоуп, аха абри зегьы игәы камыжькәа далаган иахьа ижәбоуп, Аҷандара ақыҭа, ами, Аԥсны иззымдыруа уаҩ дыҟаӡам, анапылампыл аслара аганахьала. Ҳазԥсахша аҷкәынцәа имоуп, аҷкәынцәа бзиақәа имоуп. Сгәы иаанагоит уи карыжьуам ҳәа. Шьҭа аранӡа ҳанааи икаҳмыжьроуп. 33 шықәса ирылагӡаны Наварби иааӡахьеит шәҩыла аспортсменцәа, урҭ рыбжьара арԥарцәа реиԥш аҭыԥҳацәагьы. Иара иааӡамҭацәа акырынтә Аԥсны иачемпионцәахахьеит, аспартакиадақәеи ареспубликатә еицлабрақәеи ириааихьеит. Урҭ рыбжьара иҟоуп аспорт азҟазацәа, аспорт азҟазахаразы акандидатцәа. Иахьагьы қәҿиарала иқәгылоит Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо атурнирқәа зегь рыҟны. Ҳтәыла анҭыҵгьы акоманда аихьӡарақәа аанарԥшуеит. Шьҭа 30 шықәса ҵуеит ашкол аҿы дыҟеижьҭеи, сара знык абри ашкол ахәыҷқәа, аҷкәынцәа ркоманда, сара сасцәа хҩык абра иалгеит. Второе место знык иргангьы аграмота ахьыҟоу. Нас Олег Костинович Аҟәа данҩеи егьи акоманда ааиҵан, убри аамышьҭахь хәыҷык второе аныргәаҟ, уажәгьы уажәшьҭангьы ихәыҷқәа ибзианы ихәмаруан. Иаргьы дазҿлымҳаны дашьҭоуп, бзиа ибон, ҩымш цом, абра Шәача иманы дыҟан ахәыҷқәа. Урҭ ахәыҷқәа роуп, ашкол хәыҷқәа иманы дахьыҟаз ахԥатәи место ргеит Аҷандара. Аҷандара усҟантәи аамҭа, аибашьра ашьҭахьтәи аамҭақәа рзыҳәаны, иаҳа инырҵауланы, нас иаҳа аспорт ҳазнеип ҳәа иҟаз напылампыл асра акәын, иара уигьы изыбзоуроу аидкылароума, ампылқәа усҟангьы ус ишуҭахыз иуоуӡомызт, иара ихатә ԥарала, ихатәы, нас илшоз ала, исылсыршап ҳәа иаҿыз Фридон Валикәа-иԥа ааԥхьарақәа анҳарҭоз, Аҟәа акәзаргьы, Гәдоуҭа акәзаргьы, унҭыҵны ахәыҷқәа аашьҭыхны, 10-ҩык аӡӷабцәа, нас унапы инанҵаны иурҭоит, аха аҭаацәа амашьына аԥшаара, агьи рцара, раара ианбаҟало, уи хәылбыҽхахар ҟалоит. Аҷандаратәи акоманда ахәмарҩцәа иахьа Аԥснытәи еизго акоманда аилазаара иалан иқәгылоит Урыстәыла. Инал Чамагәа аиҳабыратә гәыԥ акоманда акапитан, абаҩхатәра злоу анапылампыл асҩоуп, Аԥсны деицырдыруеит. Аԥхьаҟагьы ақыҭаҟны анапылампыл атрадициақәа аихаҳареи аизҳазыӷьареи зылшо аӡә иакәны ихәаԥшуеит. Ачемпионатқәа рҿы еснагь џьаргьы ҳагымхаӡац иахьынӡасгәалашәо, ҳала ҳархоит, алҵшәақәагьы ааҳарԥшқәахьеит. Абра 14 августа иҭахаз рымш аҽны абра Аҷандара иазгәаҳҭоит, есымша. Саргьы абарҭ аиҳабыратә команда убра саныхәыҷыз срылагылангьы сасхьеит, абра аҷкәынцәа иахьа иҳацугьы асхьеит, иаргьы дынҳацысоз аамҭа ыҟан. Иахьа уажәраанӡагьы дынҳацысуеит, дҳацысуеит, 60 шықәса ихыҵуеит. Ҳаргьы ҳаицәажәан акомандақәа аҿар аиҳабыра, абас нас игәы иахәап, ҳабанцахь ҟаҳҵоит, абас мпыласрак мҩаԥыганы ауаа Аԥсны ихи аҵыхәеи ирдыраат, иџьабаақәа шрацәоу издыруагьы ыҟоуп, иззымдыруа рзоуп изысҳәо. Иџьабаа ҳмырӡып, ҳара ҳахьынӡаҳалшо абра ҳаивагылазаауеит. Нала Ҳагԥҳа Аҷандаратәи акоманда аилазаараҟны иаарылукаауаз ҭыԥҳан, анапылампыл азы Аԥсны аспорт дазҟазоуп. Занааҭла Нала диуриступ, уи ахырхарҭалагьы аус луеит. Аха аспорт аганахь иаанылмыжьит, анапылампыл абзиабаҩцәа рыбжьара акоманда еиҿкаауп Аҟәа. Уи ахьӡала дықәгылоит аицлабрақәа, лхы рылалырхәуеит. Фридон Валикәа-иԥа иганахьала исҳәарц исҭаху, абра абас ҳахәмарны, усҟан ҳахәыҷқәан, нас, аабатәи, ажәбатәи аклассқәа рҿы ҳтәазаргьы ҟаларын. Даара џьабаа ҳбеит аҽны, чемпионы Абхазии ҳәа ҳҟалеит, ҳдәықәлеит. Ҳазлацо машьына ҳамаӡам. Фридон Валикәа-иԥа авокзал аҟынӡа ҳнаган, ҳазегь дҳацуп, аелектричкақәа убысҟан иныҟәон. Ҳақәыртәаны Аҷандаратәи аповорот аҿы ҳҭыҵит. Аҷкәынцәа ркомандагьы иааит убри ашықәсан, даргьы ҳаргьы ҳаицуп. Шәазхәыц, нас, ахәыҷқәа жәларык инапы ҳанырҵеит аҭаацәа, иаҳцәыхәлеит, ари аҩыза, нас, аиграқәа, даара ахәмаррақәа, нас, рҽеиҵырхит, рыҽдырҭбааит, ихәлахьеит. Иара ааԥынразар ҟаларын, нас ус ахьҭа уакыҵәҟьогьы иҟаӡамызт, аха ианыхәла, ушьҭа иҳалсо ҳалагеит. Аҷандаратәи аповорот аҿы ҳгылоуп. Аԥхьа ицоз машьынак иҳақәшәаз аҷкәын дишьҭит, машьынак ԥшааны ҳазгаша акы, нас, дааишьҭратәы. Аха убри дааиаанӡа Аҷандаратәи аповорот аҿы ҳаҷкәынцәа иҳацыз амца еиқәҵаны, абри анысгәалашәо, даара дара аӡӷабцәагьы иаҳгәалаҳаршәало, амца еиқәҵаны, дос иҳамаз усҟантәи аамҭазын, нас, амҩаныфҳәагьы ԥаракгьы ҳарымҭози ҳҭаацәа, ԥацхак аҿы ҳтәоушәа, убра ҳҽеидкыланы, убри аҩыза ахҭысгьы, нас, иаҳгәалашәо аҿы, ацгәалашәараҿы иаанхоит. Аҿар ақыҭаҿы анапылампыл еиднакылоит аиҳабыратә командеи иара уи иазҿлымҳау есҽны аспортзал ахь иаауеит, дара-дара рыбжьара аиҩызаратә еиԥыларақәа мҩаԥыргоит. Есышықәса ананҳәа 14 рзы араҟа еиҿыркаауеит анапылампыл азы ахацәа рыбжьара ареспубликатә еицлабра. Уи еизнагоит Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтә ахацәа ркомандақәа. Иара убасгьы ари аусмҩаԥгатә иаҭаауеит аиашьаратә республикақәа рҟынтә асасцәагьы. Как только он с первых дней начал тренировать ачандарскую команду, я думаю, Ачандара почувствовала, что к ним пришёл настоящий тренер, настоящий руководитель. Сколько я помню, в волейболе немало, постоянно ачандарская команда на высоте. Под его руководством ачандарская команда и сегодня на чемпионате Абхазии играет и планирует выйти в финальные игры. В жизни он очень скромный, как мы видим. На играх он это всё превращается наоборот, потому что это нужно команде. Он знает, когда нужно покричать, исправить, поправить, чтобы был результат. Детей немного в школе ачандарской, но все умеют, каждого можно, в каждом есть кровь волейбольная. Даже и в сухумских школах, где ачандарские дети учатся, они уже умеют играть в волейбол. Навар Билазба зыҟаҵаҩык иаҳасабала иџьбароу, зус ҭакԥхықәрала иазнеиуа иакәны далыркаауеит, аха аԥсҭазаараҟны дыԥхашьаҩуп, мыцхәы ихаӡыргара бзиа ибом. Аха сара ари акомандазы акыр шықәса сшыхәмаруаз ала издыруеит дара ирымоу ауадаҩрақәа. Иҷыдоу ашәҵатәы, ампылқәа уҳәа анапылампыласҩцәа зыда ихәарҭам амаругақәа рыла еиқәыршәатәуп. 30 шықәса инареиҳаны ихатә џьабаала дазааԥсоит Навар Билазба. Аҿар аҭаацәара ԥырҵуеит, аспорт аанрыжьра ада ԥсыхәа рмоуа иҟалоит, ацхыраареи адгалареи ахьрымам аҟынтә. Убас ирацәаҩуп аԥеиԥш иҟазара злаз аҷкәынцәа ари аспорт хкы анаанрыжьуа. Навар Билазба еихьӡарақәа рзы изныкымкәан Аԥсны иреиӷьу азыҟаҵаҩ ҳәа далыркаахьеит, иара убасгьы Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Аҟаза иажәақәа, сара сыҟанаҵ анапылампыл Аҷандара еснагь аԥсы ҭазаауеит, анаҩсгьы иҟоуп аҿар ари аус гәцаракны измоу, урҭ срықәгәыӷуеит, ари аспорт хкы ахаан ахьӡ шдмырӡуа ԥхьаҟа ишырго сақәгәыӷуеит. Атхэквондо абзиабаҩцәа рзы ажәабжь бзиа. Аҟәа иаартхеит атхэквондо азы асекциа ҿыц. Иазгәаҭатәуп ари аспорт хкы аҿиара шамаз Гагра араион аҟны. Уажәшьҭа ари аспорт хкы азы згәы азыбылуа зегьы ирымоуп алшара аҳҭнықалақь аҟны аҽазыҟаҵаразы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Иахьа 40 миллион инарзынаԥшуеит адунеи аҟны атхэквондо зҽазыҟазҵо аспортсменцәа. Ҳтәылаҟны ари аспорт хкы ықәнагалеит 1998 шықәсазы. Уажәазы хә-секциак аус руеит Гагра араион аҟны, афедерациа хадас дамоуп Уҭар Гәыгәуа. Убас ааигәа афедерациа анапхгара иазырыӡбеит рҳәаақәа арҭбаара, асекциа аадыртит Аҟәа. Гагра араион атәы ҳҳәозар, араҟа аус руеит фҩык азыҟаҵаҩцәа. Урҭ рахьтә Саида Гәынԥҳа 23 шықәса ҵуеит ари аспорт хкы лнапы алакуижьҭеи. Ҳара иҳамоуп асекциақәа Гагра араион аҿы, Бзыԥҭа аҳаблаҿы иҳамоуп, Алаҳаӡы иҳамоуп, Лӡаа иҳамоуп, насгьы ҳара абра Аҟәагьы ҳҽазыҟаҳҵоит, иҳамоуп, дҳамоуп аҵаҩ бзиа, уаанӡа дҳаман Алиас Аиба ҳәа абра иҽазыҟаиҵоит, нас уи дцар акәхеит, уажәы дыҟаӡам, иара иҭыԥ иԥсахит, избанзар даҽа тәылак ахь нхара дцеит, уажәы дҳамоуп ҳара Милена Касиан, уи абра Аҟәа изыҟалҵоит ахәыҷқәа. Изыҟалҵеит, акыргьы ҵуеит шьҭа. Аҟәа ақалақь аҟны ирзымдыруазар макьана иҟалап, абри атхэквондо ыҟоуп ҳәа. Аҟәа ақалақь аҿы макьана имаҷуп, аха сгәы иаанагоит, иҵегь изҳауеит ҳәа. Азыҟаҵаҩцәа иазгәарҭоит ҳазҭоу ашықәсазы атхэквондистцәа Аԥсны анҭыҵ ааԥхьарақәа маҷымкәа ишрымоу, иара убасгьы аҩнуҵаҟатәи атурнирқәеи ачемпионатқәеи мҩаԥыргараны ишыҟоу. Ашықәс нҵәаанӡа ирацәоуп ааԥхьарақәа ҳамоу, рацәоуп. Уажәы Армавир, нас Курганк, нас Москваҟа ҳцароуп, нас ҳара ҳхатәы чемпионат абыржәы лаҵарамзаҿы иҟаҳҵоит. Уажәшьҭа Аҟәа иҟоу аҽазыҟаҵарҭатә зал аҟны ахәыҷқәа лыдылкылоит азыҟаҵаҩ қәыԥш Милена Кусиан. Более 7-8 лет. Начала ходить в седьмом, в шестом классе. Мне очень нравится этот спорт. Много достижений, первых мест. Были проигрыши, но больше первых мест. Учусь здесь, решила для себя начать заниматься тхэквондо, учить детей. Тренировки проводятся в неделю три раза: в понедельник, среда, пятница с 4 до 6. Макьаназы арахь иныҟәо ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара маҷуп, аха дара иахьа аихьӡарақәа аадырԥшуеит. Первый раз я выступала в Краснодаре. Это были мои первые соревнования. Мы работаем над дуэлями, ударами, спаррингами, отрабатываем удары на грушах. Хочу добиться чёрного пояса, ездить на разные соревнования, чтобы у меня было много достижений по этому спорту. Я увлекаюсь ментальной математикой, стрелковым клубом и шахматами. Иахьа атхэквондо азы Аԥснытәи еизго акоманда ақәҿиарала иқәгылоит Урыстәыла зегьтәи аицлабрақәа рҟны. Иара акоманда аилазаара иалоуп аԥышәа бзиа змоу аспортсменцәа аҿар рацәа. Арҭ амшқәа рзы атхэквондистцәа Новокубанск аԥхьахә агаразы аицлабраҿы аиааирақәа ргеит. Ҳтәыла аӡырыргон 35-ҩык аспортсменцәа. Урҭ рыбжьара 16-ҩык атхэквондистцәа ахьтәы медалқәа ргеит, арӡынқәа 10, аџьаз медалқәа хәба ириааит. Еизго Аԥсны акоманда ҳамоуп ҳара, уаҟа иалоуп еиҳагьы еиӷьу ҳәа. Ауат ҳамоуп Отарба Енвер, Нарҭ Кәакәасқьер, Авиӡба Данил, Савицки Лерик ҳәа дҳамоуп, насгьы Сичнава Амелиа, Енрике, ирацәоуп иҳамоу ахәыҷқәа, рацәоуп. Иалукаашагьы рацәоуп. Алшарақәа ус иҳамоуп, избанзар ҳара ҳҵаҩцәагьы зҳаит, иҳавагылоуп, ақалақьқәа рҿы аартра ҳаҿуп. Ацандрыԥшьгьы иааҳартуеит ҳәа сгәы иаанагоит уахьынӡагьы ҳнеиуа. Иахьа ҳара ацхыраара ҳазҭо, адгылара ҳазҭо, иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп ҳапрезидент, ҳфедерациа апрезидент Гогәуа Оҭар Карбеи-иԥа. Уи зегь рыла дҳацхраауеит, дҳавагылоуп, илшо ала азалқәа ааиртуеит, зегь рыла дҳацуп. Аԥхьа иргыланы азыҟаҵаҩцәа хықәкыс ирымоу ачемпион иааӡара инаҷыданы, агәабзиара змоу аҿар реизырҳареи амҩа иаша рықәҵареи роуп. Ҳаԥхьаҟа атхэквондо ҳреспубликаҟны аԥеиԥш бзиа змоу акәны иахәаԥшуеит уи знапы алаку реиԥш аҳәаанырцәынтәи арахь иаауа аспециалистцәагьы. Хара имгакәа ҳтәыла егьырҭ араионқәа шамҽханакуа агәра ганы иҟоуп ари аспорт хкы ахаҵгылара азҭо зегьы. Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Родион Аҩӡба игәалашәара аҳаҭыр азы ашьапылампылтә клуб «Нарҭ» анапхгареи ааӡаҩцәеи ахәыҷқәа рыбжьара атурнир еиҿыркааит. Аицлабра алҵшәақәа анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Иазыҟазҵо, ибзианы изыҟазҵоз уаҩын. Иаргьы даныԥсыз рыцҳа, 62 шықәса ракәын ихыҵуаз, аха убыс аԥсҭазаара ҟалеит. Еиҳарак абри Нарҭ аҷкәынцәа зегь зааӡаз иара иоуп, еиҳарак. Ихәмаруаз Нарҭ, ихәмаруаз ыҟоуп, Урыстәыла ихәмаруаз аҷкәынцәа ыҟоуп, иахьагьы ыҟоуп. Тарба ҷкәын дыхәмаруеит Новороссийск Заур, Мацхарашвили Никита Сибирь, Новосибирск дыхәмаруеит. Абзиақәа иказыжьызгьы ыҟоуп, убыс, даара ари аҩыза арҵаҩы Аԥсныгь дагхеит ҳәа ауп сара ишысыԥхьо. Родион Аҩӡба игәалашәара аҳаҭыр азы еиҿкааз ашьапылампыл азы атурнир хыркәшахеит. Уи иалахәын 2016 шықәса рзы ииз аспортсменцәа ркомандақәа ааба. Аицлабрақәа еихшан ҩ-гәыԥкны, имҩаԥысуан хымш рыҩнуҵаҟа. Иазгәаҭатәуп аҭыԥантәи акомандақәа ирывагыланы ишыхәмаруаз Шәача ақалақь аҟынтә ааԥхьара змаз акоманда «Аргәын». Акомандақәа ааба рхы аладырхәеит ҩ-командак Шәачантәи, уигьы ртренер Аргәын ҳара ҳтәы иоуп, аҷкәын уа аус иуеит, уа дынхоит, акоманда иахьӡуп ДФК «Аргәын» ҳәа. Аспортсменцәа ркомандақәа зегьы ашьапылампылтә дәаҟны рхы бзианы иаадырԥшит. Аицлабра еизнагаз ахәаԥшцәа маҷмызт, урҭ зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа ахәмаррақәа ирыцклаԥшуан. Атурнир афиналтә хәмаррақәа рыҟны иалкаахаз аспортсменцәеи акомандақәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи ахраҿақәеи рызшан. И вся команда, пожалуйста, подходите. Уи анаҩсгьы атурнир аихшьаалақәа инарықәыршәаны иалкаахаз, иреиӷьхаз ахәмарҩцәа, амбаҭаршәыҩцәа, ажәылаҩцәа, урҭ зегьы иҷыдаз аҳамҭақәа ранашьан. Афиналтә хәмарра аҟны актәи аҭыԥ аанызкылаз Гәдоуҭатәи ашьапылампылтә академиа акоманда ахраҿа хада рылҭеит Родион Аҩӡба иаҳәшьа Анжела Расим-иԥҳа Аҩӡба. Аицлабра иалахәыз акомандақәеи аусмҩаԥгатә иаҭааз асасцәеи бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо Рафаель Амԥар иазгәеиҭеит Родион Аҩӡба ирҿиаратә мҩа аҭоурых аазыркьаҿны. Турнир памяти, на самом деле, очень замечательного человека, это главное. Ну и, безусловно, одного из элитных тренеров нашего абхазского футбола. В честь него этот турнир необходим был. И огромное спасибо футбольному клубу «Нарт», Федерации футбола Абхазии и помощникам гостиницы «Бриз» в лице Тарба, которые помогли организовать и провести это соревнование. Дорогие мальчишки, честно говоря, я тоже много повидал уже мальчишек разных, разных возрастов, разных поколений. Вот здесь тоже мальчишки стоят, они чуть постарше вас, безусловно, но тоже прошли футбольную школу, футбольную карьеру. Очень хочется, чтобы вы и в дальнейшем вот так же самоотверженно, с такой же любовью, с таким же терпением и с таким мастерством, ну, я надеюсь, мастерство будет ещё выше, вы показывали себя на различных спортивных футбольных аренах. Стоит тренер футбольного клуба «Нарт». Большую часть они играли вместе. Они вместе росли, вместе дружили и играли вместе. Валентинычу отдельное спасибо за то, что он по сей день тренирует детей. Ну и спасибо, конечно, Геннадию Цвинаре, Шабату Логуа и всем тем ребятам, вот здесь они стоят, могу всех, наверное, перечислить, которые поняли, что такое футбол, это их жизнь. Родион Аҩӡба игәалашәара аҳаҭыр азы аҿар рыбжьара ашьапылампылтә турнир аиҿкаара ашьапылампылтә клуб «Нарт» ааӡаҩцәа рхахьы иргеит. Урҭ ражәақәа рыла, атурнир традициатәны есышықәса имҩаԥыргалоит. Адица Заӷариаԥҳа, Ельдар Дамиров, «Аспорт адунеи». Иахьазы абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан адырраҭара «Аспорт адунеи». Ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит иааиуа ахәаша. Сара, Адица Заӷариаԥҳа, иахьазы абзиараз ҳәа шәасҳәоит.